боьттуш. Вай, а. Чего, чего, чего это просто? Алло, что? Снимать я шо? Так, хӀара Марат. А? Марат, видео снять, я это. Так. ХӀара Марат яьккхина, хьеха йолу. Марат, ассаламу алайкум. Хьал ма вала, цхьа жим дуьра дешнаш дара сан ала. Ша ца минут деш, дуьра дара сан юьсту. Ва, васа, ва, васа, ва, васа, васа, ва, ва, ва. Марат. А. ХӀара огромный болх бу кхузахь беш берг. ХӀара юьйцуш ду кхузахь дона. ХӀара куьйга къа ду, хӀара. Тахана хьийза ву кхин, хьо чу ца волу, хьо чу ца волу бохуш дона. Тахана хӀара болх куьйга бина болу болх, а? Шен куьйга бинчу къамелаш дийр дац. Дийр дац, и. ХӀара ю чу, хӀара дукха болх бара. Марат, ала хӀинца вана. Цо балха лаций дона. ХӀинца. Маца вер ву, маччу вер ву дац хьуна. Низ Дала чу виттинчара. Вот. И дика хилар дона. Но бахьанаш лело. Бахьанаш лело деза. Иза балха лаьцна. Бахьанаш бен дац. ХӀа. Так. Вайна. Чу вали? ХӀа. Ай, ког тоха хӀинца. ХӀа. ХӀинца мел чӀогӀа ву, хьа? Ког тухур бу со, чу ву со. Со тӀе дӀаяхкаш. От того, кто что Асланбек. ХӀара ахь яьккхина хьех хьуна гӀолий? Мара аса яьккхина хьех. ХӀа, хӀа, дика хир ду дона. Иштта. Я йоккха стаг чохь лохуш дона. Аса, зуби вуча. Чу, застрять дина бохуш, хьадаьккхина шу ду. Так, брат. Со ас йоккха хьуна. Хьан яккхуш эса хьан ву? Ну, да. Тхо хьан догӀу дона? Тхо дукха хьалдойр ду, эса ву тхо дона. Чен такамал шун де беш. Ассаламу алейкум. ХӀокху хьан ву? Право пойдёшь? Куда пойдёшь? Лево пойдёшь? Абдулла, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Машалла. Огромный бобер. Вая! Во, во! А? Абдулла, хьайбо, а? А, Абдулла, хьайбо, хьайбо. А, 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 ва, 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 ва. Так, гайтале зоккха. Цуьнга чӀогӀа дона, хьаетташ дона, хӀун ду цигахь дерг? Хьан ала бохуш дона. Видео ну яьккха дерг. Не передаст, как. Ай, чу васал. Чу васал. Алло, улло. Хазу? Тур, как тур, тур. А, хьан гуш ю шу? Гуш ю шу? Иштта. Охкуш. Чу бохуш йина, хӀа? Кхуза хаьсна. Примерно, маса метр хила йоду? Сверху бо. Это метр 20 ю-кх иза. Метр 20 ю. А дориг цигахь вай дона, раздирзина хилла, схьадирзина ма дай агӀор дона. Да. А кхинза. Не, сверху вниз напрямую метров 20 ю-кх бах-кх иза. Окей. 30 всё ю. А? Если ламиш те дуьйна уклон а волуш, 30. Ну, яра ду хьуьйш ма бара дона. Ну, больше, да, вот, больше 30 ду, а напрямую сверху вниз, где-то 20 метров ду. Иштта тхо чухула хьалайоху иза хӀума дон дона, вай дона. А вот, А. Хьайна хьалха иштта цо а йисте тола, цо а. ХӀа, окей. ХӀа, ну, иш дош, иса мача дона. ХӀара йо, къуста хеша дона. Ван ва, хоккаб. Чу вужара? Вужар вац те со. Вужар вац те. Юхьар вур вара со чу хас. Валлахи, из метте ваьлла, хӀай бочи ваьлла, юхьар ву тӀекхеча, чу вужар вур хеча. Валлахи, вар со чу веккхар ву чу. Иншаллах. А? Жал не берёт. О. Ӏийса, алхьамдулиллахӀ. Так, хӀинца хӀара, хӀара, хӀара агӀор йий? ХӀинца цигахь тӀора и ког. Всё. Хьалдо вай. Так. И бел иза йоча юй, и бел, и бел, и йоку. Йо, дика, хӀара. Хье, Марат яьккхина хьеха йорукх. Ха. Хьалдо. Дала шен дуьхьа дойла. Ая. Дика хир ду. Марат, изим къамел ду, сюда деш, хатташ ду, сюда деш. Хорошая страховка. Штаны чур дуьйна хьалавохуш. Хорошая. Рота самое ду. Хьо видео тӀехь мел гайтар, мел дийцар кхийтар вац, ваьвна шин баьрган ца Ӏаш. Дехар ду. Ша шен конашкахь верг. Ша дуьхьал тиса еш верг. Да, даьхкина, хьовса, хьовса. Шайга. Ой, самнех. Зама тӀекхаьчча, кхин бехлойла а дац. Кхин бехлойла а дац. Ца гойтуш ма ца дитти вазан.